Sema ya YouTube na bako nyarande ira skine urabo atudai nanga kikwa bokire na kirobereti ditskolyao mbuya mono wakire biyo wanchumuligereria andonsia soberete good morning andonsia sole ikiagera it's another day, it's a brand day chitariki 12 mutenyu mutangani mwaka 2022 mato mwaka 23 mwaka moyo manyede nogenderete gusuka ndekero muntu nabwate mirubiri yabo omaete egento nakire gosoma mtu Brighton enchero tagete kubeka o komenya kwao wose lifestyle yao omwaka yo 2023 na babantu turamenya byaki afya wise kuzingatia afya yago na gutiga mangana mange mangana stress mangana depression mangana mo kumbana no monto igobegeto motu igo mancho muligereria motu ni gugwateka na secure gani mu birogo otware binte binge bitari gokonya raha unajipatia wewe mwenyewe egerorore mwaka 2023 bantu tuliko na kwenda nyagitali asengencho ya pressure asengencho mutuku gwatia mangana mange ayanda taliko add value igo banasema mbya bono omwanchu muri tukwarigania bene asumurubiryo bwensa kyantu manyetenga buno mwaka moyo swete kiro muntu no gwata matarajio naro tagetenga mwaka oyege ntata getego korano kugure gari twagusabeira maya nayo nyari kugure gari naro sabete gasiengia ase wetera sichinguru chili italia Yesu utapata kazi yako ege nayo kiranie ndoto ya umuntu taba ise gutange ndoto yawe yo mwaka oyo ondibwensta baisa goswana na emirubiri yago igo banase bono mambya twakwareganije bene twegenetenga uko buheri wa afya ende no mugimora mashabiketo team diaspora team apana kosa team following team silent followers mwensi twabareganire asumurubiri obwensa kia bono mambya Felistas Nyanchama good morning Keiston Chari good morning Nyasimi wakire bya wakile George Mo good morning na mashabiki mwensi walimoga tukubwati murubiri bwensakia bono mambya tutomere ujumbe otutavinga chitariki 12 ngayo tubwata kule anyo tubwate gwetera senchera yemitandao ntorachencha no tole Ndizi TV News digital yo Facebook no bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na nabo gutumya SMS yao wetera se namba eregabu ase TV yao na mange to kwariganire no yo minto gigase studio amange to guchago gotebya asenchera yobekera ninyora magazeti na aroro noganire ko manyanki kegendrete asense ya Kenya magani to gikare se mangana yeri chiko igotobese gusuka ego karego chakoraga ensa monenusu ya bono mambe kolinda sebono check tokoranga ni nani ako pamoja na sisi unatushika ukiwa pande gani ukiwa sehemu gani ya Kenya gotutumere ujumbe omochia person right nante tigorega omochia person tali monyakire oyani tali omoche amani kolinda omochia person Kennedy Mirieri koro diaspora yabo Jared mtoto wa jirani David Kimori Divina Onkeo yabo Caleb Mwetwi yabo Mongina Salome koro chinsa mochia Arizona mwensi ipi tubarigania senchira ya bene na mashabiki mwensi mogo tubwatia litukulia lero Alhamisi bia kabisa bono enda utoma uchumbe ya nyingi go jase studio tena kwa bokire egaro orobedu jase kibokia okelitko lele kiramo gusine getinginya kaini kwa bokire mapema ekiagera bagoteana mapema mbuya asenjira ya bene ibona kwarene asenjira ya bene nyare ko bamona intukuru bono goikamwe yena nigo tuchaka chinse jiga toma kwenda mpaka chinse sato jema mbia bone na mangi tu akwaraneri nasara dena lichi kuponya direke bagense moneno sukia to nyora se asabe ende korona kwa manyire lichi ko kwa magosuka gochi bosi umajumbe na kwarene asenjira ya bene obena intukuru bono nturintu tueka na chosho utakwenda kuna Mario Ginechi bicha gochira asenjira ya bene kwa sense milinde yesterday wana kwarene asenjira ya bene obena intwe bakomwele kitune bigibene to korkana nitukure ntoro chumura ibwense Dr. William Ruto na achete wikasa meri mbakaze kera machoni alikobegero chikudo cyabo magayo ko basekambi gose konya wara maigeri ange emetenye tebere metenye tano nebere igo mwanchu muriria namurai bwense ntoro chibuna niga atebete buna nirebuya bari banyade bakograduate sana mwanchu murina yes kemete akatena tumia opportunity ya ino mosme kemete indigo konya abido birite tano ne usain environment akabata ipo gona tete na tari na murai bwense tukuri na tete buna
tari go ji rebuno murai bwensen tari go ji gotiga onde bwensi kiagara neli na tebete buna buna bakenya tari go ji go chaya mundu rume go chaya gasi yonde tari go ji gotigerera magana muno murai bwensi ego ikakiro montasi ke emirimo y'omuntu onde kiro omuntu wikaoro kya maskani asekiro omuntu bantonto batubwata madarau gochase emirimo y'abantu bande ekiagerayo bwate miyake kubwa abande aya tigatwensi twanchane nande tigatobe accommodative asonde bwensi egera tunyarako batogusukia obugima bosio mwanchu murigereria tutumere ujumbe imbwate agosena bogo tonyora gwetera Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook ne une fan page ya Ndizi TV aina bakonyora buna Sara untita onyoro yo mitobuna Brighton Makoli as a fan page yae otomanyenga nka yuli chinga kechi cyabono mambia kero kende mbarororo bayiwete mebere bobe abande barase bitanda bye chinyagitari abande bayiwete nga bayiwete bye chinga kechiga twabasabiro kubwena kwa wango twabatabanga sickness is not your portion ngobwena more na inumoirane asamagendera ino akera alituko igobana mwensi pi twabariganire yabo Sophie Motangi kora chinsemo cha Nyangongo Junction wakire bya Chris Arogo yabo Vincent Maina kora chinsemo chiri cyabo nchali Savanayo Nserio ayona mashabiketo yabo Mwalimu Sagini kora nyali bali masaba twabariganire mwensi ase umurubiryo meto songora bwata cyujumbe rekirete turanyuri abantu nginandi kyagandeta sensito ya Kenya kituma kubata cyujumbe iberisato aneka torjirando monto nanya tika usiro mambo yosikago itumundana wete kibando agayikurukura sensemeri ya Nyamira ward yirase county ya Nyamira monto na ibete kibanda agasiro mabwaye Chibando jita kasabura osengurugurwe kirani karasabura chibando gurwe kirani ndende abantu mob just nabya munyorete kamatena ya kwarato ibere nako kare koiba chibando yo ni chombo ko chikuiba kugesa matukare bosio na ba muitete akoika gokwa yobona nande Gusii negendete konya go trend ya kego bono na kitoza katura monju muririga konya go to SMS sara adenga kya to botena ba to bolina inki keirire oboitio boko genderase orogongo rwa Gusii bona boto tumera yoroje na ingi keirire na ngoroje nabogoro bosemini kita kerego korwa asorongo rwa usende tokore emechando eye egendete kwena kiwa sorongo rwa Gusii ndoroje na nonye no olia oitete oli kagire na itete mwana wa cross nje mjabo nchari no bokombe negetiwe kigambero litukure gora sinande ateti kunara tigaroro ekerobo tukiboendete kwenekiwa gose koringo gochekiwa gose obo tukiboendete gokora ene bamaingi kirete omunyagosira agasiro mabwaye niso yo mwitete gose nikasete cinjira chitali chiabotambe go nara yandete gokora kramoro tukamonju muriga tutumera uchumbe ya tudaina na kiabokire abado dena inkiere arojigata kirokoro gose inkiabere Gusii ebo obinde gokora kira lituke to no monto kure monto itirwe monto oitira bana ba ingikere Gusii bana botutumero chumbe yao na ndenga kioraganie emeroberi yo egose egenteke korwa sorongo rwa Gusii bia mono bano nabogo tutumero ujumbe bino minto Brighton ya borjenga inenki kali kibe mangana yebikole byobosali bikole byoboiti ovyo enda bande squeeze na bakonyara gwakiro montonya rwo moitire yaba mani slota monto bawo go provoke go kwanyoranga kwimukire egento kwa mwakire kwa moitire ige yokoro ko mani slota ibikoro bune byumbigendete gwichora nebinde mbiro mada montago koraga anchete ebibyonsi mbigenderete abayibuli gwita abana abanchi gwitana nebinte bingi go tutumira ujumbe nga inkikira korwo sasorongo rwa Gusii asengencho tayare ebicha era sense yonsi goro ya rogongo rwa Gusii talibichangi twanyare ko bato ko ba ranked gose ebicha ito yanyare ko bage gotwara ekemoa ekenene ekiogeta anyare nende kuirana asobwango igobono nkikigwenete tokore egere chimba bunechi chire ngorake egera mangana yo boiti mangana yo bosali bogendete gokoreka bantu kwimokia machika samabokabo tumanyanga nkikigwenerete gokorwa asorgongo rwa iturwa Gusii nabo tutumere ujumbe yo wetera online no tulegale mna twagotebya bulitangani ne namba yesimi neregabu ase TV yao ngoenda ututumera ujumbe yao nyingi bono mambia kotokora kora check ya kudora namba bya bali me yumuroberi ase mambi ya abone ngorenda kwikase simi ya ne yokoboko gwetera se fan page book ya ne President Makoli
Ekerondo jeno nomro beri Ensakia na Brighton na Sara ni gongoro na Kelly Esther kurobo bas nyaboterere adana morioka na mamo mwabo mperi nyarangi badana wabanduki ngo no balime yumurobelio mpaka omwaelio Samuel Nyamali adana nyangau Nyamali Samuel from Nyamataro Kisii following na Fred Nyandika Musioma badana balime yumurobelio Kemi Sophie Motangi adana morning Sara Joshua na Brighton emambie ngiasa masabiki Ndizi TV pira kusahau my daughter Joy ananiambia Joy mwana wa Joy ananiambia niwasalimie sana mbie mono Joy mwana Kemi Sophie Motangi kwa nibuya baba asimambi yaboniga yenda gutubwatia ase imambi yaboniga mbie mono hano nyina simene ya tuti na irate anualime yumurobele Cynthia Nyaboke anasema ya kwamba niko ndani imbabuazi tebu ya senjera ya bene bono mambia tiganya sae ato siseni twenzi mbiamono Cynthia keromandre tutumachi SMS inu ya sisturia simambi ya bone. Asante Sophie Kemi Motangi agotebali anga tuko pamoja hadi mwisho ndochenga magi agoteba keep up the good work Ndizi TV obwansibo mu Gusii maybe kwamboka agoteba morning from 9:66 to 2:54 yene code yeliga kale nsokora ensego code ya 9:66 to 2:54 Ndizi ndani watching live and direct mbiamono sana ekiongozi safanaya kurachinsa machabo lia nabonchali agoteba good work tuko pamoja nindocha mashabiki moga ndete kutumachi ujumbe Kegima Nyakenanda na Koro Kegima asenchira yobo ikirano gendra gutumachi ujumbe cho nindo chestaki Esther Ungwae kurachinse mocha Kitengela nera goteba ako ndani ya show Jared okay ndaligiriria igagoteba nga kioyo agoteba nere Jared matureti nere no alime yomurubiri Ensakia bono mambia chinga kindoche musubati Motangi nagendete kuligiriria amanaintwe Samson Oroswa nere na amara kurwa bumachoge chache abungati abali bagendete gutumachi ujumbe bono buya kabisa yuwate abana kurwaralia wate abana 966 code ya 966 in Saudi Arabia in Saudi Arabia yono ara senseme ikere itonigere 254 yon kenyigo 966 in ya Saudi Arabia miemona kurwa senseme ya Saudi Arabia maybe kwamboka mbuya mono sana so kwendra kuligiriria awateba watching na waona na wapendwa asante sana kurwa 966 to 254 Iwana kurwa senseme ya Saudi Arabia mbuya kabisa morning this TV cha yomo Gusii said Fini from Kioge amasabiki onsi ba ngere echai mbimono Fini karwate ana bono mambi tuko ba dosi ri chai ngie bekira mabere bekire sukari ngie amachani nduriko buji kabisa tuene kina kiro montonyol de dosi ya ekire kombe kia yechuire mambi ya boniga kardo korosera lituko liago mwanchumuri ndonsi ase oberete bia mana bono mwanchumuri gerdia gendera gutuma ujumbe nindoche Roslyn kwamboka korachinse mocha bobasi Nyansongo agoteba Sara na Brighton na waona sana say hello to the best producer picha zenu zinapendeza mbiamona sana sauti zenu ziko ngangari mbiamona sana Rose akorachinse mocha Nyansongo nindoche naraiga okorokwa Bob akorika korachinse mocha Nyabigena nera agoteba niko ndani korachinse mocha South Mugirango agoteba musisau kugotea omo MCA oye Kenyanya biamona sana sogotebanga uko ndani ya show kabisa mwino MCA utabaka Jimmy Kenyanya biamona kero kwa mukwani na ituto mukwani mambi yaboni kumwanjumuri genda gutoma uchumbe anyinge asimambi yaboni gwitira sinamba irase skini gorabo to tebinga kyondete gutobwatia asenjera yabena kanuroje mokoti Joseph bale na Mariam oye no bale imi wako ndani ya show babokere kabisa bono mambi kwena kibina abasoira somorobelio endeto chake na barabukorubona ntokole amona barambia mono mokoti asokwena kina mwasoire mi umurobelio
na Mariam Emambi yaboni bia mana bano mwanchu murigere tukurenda sense mwende ye studio ase egekege kesana egero tukwirana ntuchigu kwira sense moyenge chulendo tarasoka ochikwanyorere gazeti elibwanchete ntubwate iberega igatwanchete kigima ane ntugenete nga nae no chianchete na china umubaro bwa banta bange banchete kurigereria igobano tukwirana tukira ya masemo goikasa mu gazeti litukulelero endegendera gutumekerengererio ekero yo mtubrighton yaboliri bolio ekana boli na nkia roje nginge kugara Gusii bono ya jakire gutwaro bukurika no butuku obo itikira lituko bityo korekana aga na nigeta kero korubuna intumo Gusii keri litarito liabere ligo tioka go serigo sareka sense ya Kenya ninekero bana sigete bana bakaro na mpaka koro mu Gusii bono endo obisi mu Gusii ta ukwana oyoro obisi ta ukwana ke Gusii pi oni gara kwa nige Swahili atena we ni nani hapana nini ikiara Gusii ya beire bobe nani ngitora goro mojando yo ogendete kwene kiwa ase esoro ngoro Gusii ogenda utuma ujumbe yao odebina no go kerde bikoro bigendete korekana Gusii na kitote ko bikora ando kwena goro sense media studio odo kwena tukwiro ikasama gazeti bago ninji ko taisara no mwanju murire ngaki ya irete chinse jigatwara jikodi bona bona liate 966 nense ya Kenya tubate 254 nero jinze tote Tanzania 255 neroro ngigerete tukatwara chikodi ejo nayo manya kodi yao ense yao no kore Tanzania kore Uganda buna into Kenya tubate 254 na Saudi Arabia nawo tubate 966 nijiko kote ina ngigerete chinse jigatwara chikodi ejo teturanda sasa miri ndi studio goira na tore ndeto koire asa magaseti tuko dialero Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi nyali na koronyaramba chenkor kuma MC Migi make sure kwa watch the show korunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kurunga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu go ikajuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well.
ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse mucho goisabera ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikali choko korobo zombi nkobwati abale amegirionsi yomurubelio CBC irumwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abalimu barororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja mbili wosobarikire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi ase namba enoti isano noibere isateyemo isano nemoibere isano nemoibere isano noisetu inye gose enoti isano noibere ibereyemo kianda isano noisetu isano noibere isatu isano. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanju muri on Ndizi TV akatora kurwa senza mirende ye studio to akaro bonjeri babere botatu na bantu akwere ni wika se studio yega ekaroto endede kumurekera na kumanyanga kiri tkolia olia bwa kire na kirobere dieke ba kyao asimambi ya boni to takatora lina check yakego atuma so senza miria magasiti kya bali mandade utuma SMS china asimambi ya boniga mbiye to jisome ntuma so asamagaseti asimambi ya aboniga lidinya igoti adana bwa kire bya Ndizi TV ni mambingia no onde me yumurobelio igo ongwaneli mama Cynthia Mokaya na tada Jackson Ondigo adana no balime yumurobelio asemambi ya boniga maybe kwamboka nera de annually me yumurobelio asemambi ya aboni mbiono ekaro de no society na ndini wa kwene kimuna no tolinaye korubono mpaka omwelio naragoro kuna Simeon Atuti adana bwa kirbiyo mwanchomode no ndime yumurobelio korubono mpaka omwelio ngoba kirambiono asugwetoma mugwetoma koboka mambia kwena kimina mato tebirina na radia ndete korekana imena isiko ya usimbia mono Simeon aso kwena kimina wae watobongesire tadiraisi tadiraisi koboka mambia sana metendiriria ara mwekora abuka kwaranye kunari na yake ombogo ngonyugererore ane kwarana ndi abuka ke amete ndirebekire goso so yani eko bwajide kaisano na snooze ego snooze ande kwa girina ya bwaisano yonero kire nije ogwara de togoje tokanyara ko kwenyera ko mbia mono yo besha lishabikire to litingu korashe semo chanyango sogo korora mungwano korokwa nganere omachi mama iga kigima oyoneri shabike iri umurubulyo Ensakia n'abantu bonse korwa nyango sago tebanga no tole ndochinga bwakire byapi tole komo buna butambe mpaka omwelio ORP mbia mono kigima asokwene kebuna noli me ase umurubulyo aso bwango wonte bikwalengenki na kichinse chanyoleta chicode Kenya na kitonyoleta code ya 254 Saudia wakanyora 966 Tanzania wakanyora 254
255 echinde chikanyora korwa konyora echinde chikanyora koruji medino na America chikanyora goja bono yere telephone code mede inero enamberio kobe kwa mawa kesimi the telephone code bono take oru 07 na Kenya na bokobeka 254 America na rongo be kole plus kwa beke code area but now then it was enseni go ya be divided into 9 zones ko ya be divided into 9 zones in each country chikabano chikama kwewe 1 2 and 3 or 3 digits kile country rende enyo record ya initially ni go chiko represent zone chinse chibona chi kwende ni go chiko represent the zone ekaroto konyona world ne bwa the zone yo ya renge North America zone C neroro ya Africa, Europe, nejinde nejinyingi. Na Asian jiroro. Bono gone chikodi jiri, ajia itu kolengana nejison jiri, jiri kianda as the world. Kolengana na telefone jibaid. Bemona sana na manyete kolende wasangire na intwe maigana patokwe manya mange labani onami oyona lishabikire tukorwa diaspora Minneapolis, Minnesota. Agotebange mambingi ya korwa gaiga Minneapolis na wapata loud and clear. Okinye Dismasa gotabakire Sarah Brighton abo ababatware TBT ngia erero TBT Alhamisi yokoinyora okorenyora mangana make agote batatu mwabo my dad David, mam Isabella, Bernard Nyabuga, Generali Gichana Zipora Nyaboke, Lucy Bonareri, Jasfa Mose, Evans George, Alberto Geto, Grace Joel Nyabuti Oyugi agote banaga ki tobekire single mother by Nyaboke 254 ejo ngochere chikoraga chinsa isano na isato kugendera mpaka chinsa 10 nsubati nara alibu mungso ko Petra Mukeira asomoro bali motingu kigima okoro kwa Gusii Urban Blaze aka ekebembeli ali na ogoche konyora nkomwande request yiga senchera ya bene kurase okinyi Dismas kubona to baisagu kwa moyo. Asante Jared mtoto wa jirani agote batuko ndani komo mpaka omoelio Ensakia on the rise tomaite mochia person itunga yaenda wangu gatwarodirenga ngochenji tora mangana iseko gendera igantora re ujumbe ye mochia person rechinse mochia diaspora kinokugena waitunga ubukire bya gose mbiyare ere amane familia na mashabiki yali yagotuwakilisha kurwa diaspora ngandira gotoma ujumbe chaino bano adenga ke karongo totera sensa marriage code sara na kero mata gokera kur Botswana se yugo Botswana de code ne rego jude code kali munda wakre 800 ego kora terita jumetra ndiro korasto kana namba ge yaja na ndo mondo meten korasto mondra va korasire nambo se pero kora tema meten to bate scam namba ge de go jalia so se spam sense meli ya esim yo ne simine ne ba technology ge te kero munda wakra kurwa na ve koraswa maite simiteri koja direct ya sore asanari kole etira ya magucha sore yona kwanya gwake simirinde oigwa abantu bakwana kuri background yanya kugojera wewe kwa kumina osino gwarwagara osito de embaraza gwarwagara kuma kumuntu ta kwana umosubati kwara butora na ke na ndingo iga asanari simie koleta indo itote ko jibuse ka technology ndrete ko baseze yeitu ya Kenya technology asoire pa kumonto a access simia is it legal monto so simia it's illegal karakere montora oral information Safaricom nanda bon osabwa abalende bago korro bundi kando somebody accessing your phone nakigarana kwaro jo monta bwa to impersonation ako impersonate no na account no energy number ko beka ba kontoro jena abantu bona bange batigire asise robot ro aboto group wango iga no seno no njenda aboto ke na Brighton ne rina abantu bange batigire kwa Facebook bona basira sensemo ya WhatsApp basira WhatsApp bone bakare kwanda ba change bija yao babekali batebyo muntu oli contact person yaona wasabandori ina ndomere besa ni gonkwa metikondi babigete bicha ya ugali batana ibona latest nere barere bakari waki WhatsApp ere na bakari usando jibese ukera bagunduri na Facebook bamanyirwe bone bajagire waki ensema ya WhatsApp mangana makomo technology nengia kulende na ende chinsa chinde na bebu ata mangana ye toto pendo oyo nkole ngingolo chisema cha mwembe agoteba following agoteba good morning Brighton and Sarah be mono baba bwakire bya ndobaite usuikire kibago
Nturama yango tuteria lakini ino ni nyomba ngwero biriale nise jwana jinjo ba kwero biri kujakira saa moja ganto bajakira gosoka uchiase kibao kyao asike kaunti ya Nairobi no abantu ba kwero biri mapema metende gasi Nairobi aro ikobo ke saa 10 saa 9 igari cham ebintu bwero biri goji goji kasigete na bokonyo kuru asigeta tambe kwanda okore mirimo asigeta tambe asante na David Mogaka agoteba good morning baba dogo Nairobi agoteba tuko pamoja igombe mono mwanchu muligereria gendera ko bana into guikomari tukwere kasama kaseti tukwere lakini ndi ingia ko era banda chipasu nyingi jimeta Karen kwanya kwebodi bayo wana antu barose TV za de tukwere kasama kaseti tukwere krombate kaseti ya standard na ichini ngombate gazeti ya The Daily Nation wono lero kuraja kurasi kaseti ya The Daily Nation ndachaka kurasi gazeti ya The Daily Nation bia mono ase koranga eliwe mwanchi muligereria ngombate gazeti ya The Daily Nation ne page ya motu nebwate chibi nebwate megane talimeke gose nebwate chi story chitali chinke kulende lire obolito ne ligoro ya ghost workers paradise in the counties yani nga abakolie emirimo batayo bali ghost workers okoranga chi paradise chaba nigo chire asamangana ye chi county e audit report nige kworokia abuna chi county sano na isato nigo chia sokirio roboti rugo sire chibesa chire 4.3 billion kurwase chi county sano na isato nyora ekero chi ghost worker bare ase chi county nyora nko ego bare emisara buna abantu bare mirimo buna botambe nko ego bare benefits na abantu bare mirimo igo ya yebo tukini go kworokia kurwase roboti rwa audit buna chi county sano na isato nigo chia siririe chishiringi chi bilioni 4.3 muri gazeti narwete gose na kwaneta sobwenga wono morobili clean up payrolls to stop cash leakages wono chi payroll changeira ko ba cleaned up kuligeranga ngoro mokoli gasi ngotali mokoli gasi unenchira ya meyo chakwaneke buna chi county ngoticha chiremenganyi yoko sokele chibesa chiri chibwenerete gukora imirimo yende gose chiri chibwenete gukora magenderande kulende chenda asemebuko y'abantu batali nonyena bakoli imirimo kwa muri gazeti na ruete chi point inye chigotebanga aba governor emeronge bere na batano nigo barire ira yo guchegokora staff audit within 2 weeks gose ego batebete ngaba governor ego tebaba governor emeronge bere na batano nigo bariete ira yo gocha kokora audit ya staff within 2 weeks korobasoa chia bisi elio banyare ko baba gosokia the ghost workers nabo igo buna nagotebia chi county sano na isato cha tebire cha sire chilinge chi bilioni nyene gutaisato nabo igo bono senate nigo ya chakire go drag fit on the investigation asokumanyanga chilinge chi bilioni 35 nchirona ndi chi asire to mwaka 2013 through the same route igo ba chakire obotuki komanyanga ngakichibasa chigosire bago chakira matuko magega abo igo bono aba governor nigo bakali ko ignore order to file responses to Senate committee probing the scam governor banda kora bakali ko ignore mbatageti go chakoiraneria babwatirane ekero bakurigiriria ngachibese chiaga sirire go chakire myaka ya magega paka bono iga chi county sana isato chigendete gusire chibesa mbatageti go cooperate kolende mwanchumulire anyongo ya somatura century yobekirano asepeji ya 5 na 3 ngana yende Mto Brighton no mwanchumuligeria nelinga silent war rocks Kenya kwanza yani esegi yake bunkunyu nigokora etagete goswa ase obomo bwa Kenya kwanza kolengano muri gazeti gagotebanga wangoiga ntwarora amangana akorutwa korwa somo konyu muraibu Serigade Gashagwa ochia somo governor bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja kulinda samatuka bwangoiga okoranga county boss oyo korokwa Sakaja onyari koba kago back down igo bano boigo ase order ya rutu bwangoiga gose executive order kuraso muraibuense ko reorganize serikali yaye mtwaro chiga kura majukumu amaya gocha somo konyo Rigathi Gachagua na majukumu amaya gocha somo cabinet prime minister kolenda koranga Gachagua is the boss asama ase executive order yenya okoranga asama kimamulaka na alimutwe ya Musalia Mudavadi wewe mwanchu muligereria
abaiboli nigo gose kiombekeri kia abaiboli na borokiwa nigo bagoteba nigo ba clashiri chinga kia abaiboli bagoteba aina aja abana bagocha gosoa junior secondary school banyariko baba kubeka uniform chingao ekiagera nigo bale the same compound kolende kolengana na borokia nebyombe binde nigo bago support ngabana ba junior secondary school abagocha go join banyariko baba kubeka uniform chire different ayonto yaligererie asubu ikirano karto gocha kuigora ime baigo muliki gazeti na muliki igoro ya mangana ya bachenu ende muliki gazeti nagendete kulikana gotebanga inki kiragera bwanguiga na nduche kwiranirira asokubeka mask yao na ende baigo muri omokonyi bumuraibu enserigathi gashagwa ngobona arurige kurige tindi gochase brokers na cartels asekemeri yekawa nekemeri yechae asatebirenga ngochale kwanekia monchoruria mayangu ikeranare elia bali mibebi meriebi banyariko baba kwegokeria amatunda abo atebire na chikutene na imara asoguche kurwana nechi cartel amo nechi broker aina rara sikaseti ya the Daily Nation karongora mentera kusengora bolia ngora kwana bugoro toroje no ese ikirigati mokonyi bumara ibwense no mugabara bwe county ya Nairobi lakini barongo te bana segiteyo ni abafuasi barongo te bale seginero lakini tukire ontoro jina mbo miranede alias ensema yemba kazi ase akaro aba majoni gosabanya nyimba barko begero chukuto cyabo aba administration police bontondo kuma agiye kwanda sakajera asingerita dena ne tauni atagete korosi korora ebinto binde asenjera ya ben tiangwera ni asigaseti ya standard beji ntangani gose peji ntangani kabisa nige murigete na ki bono roboti ronyarero kubatu kwabuna enze ya Kenya nigendete gwakwa no murakero monene ase miaka merongene ya hedre ikunangana serikali ngobono ya derina umurakero yo obeire ase chideke dinye nigobono ogerire nigojire esari yembretarato sinse mecha na county emerongebere naibere kigancha ke serikali nigobono ya derino mwako 2023 nigoraje kobo mwako mokongu gona mbrate gojugotua sense meyo ego nigoraje kobo mwaka over bad economy so mwaka economy ya era chikoba insake ekero bono mbretaratu asense meli yeji county ange merongebere naibere humuri kwasati na muri kirta se bije intangani chibijanjira buna chombe cha kure chimboli cha kure emefugo ose tugo ya kura sinse mecho asinara abana bakominyoke buyu bakurwanira maji ne chimboli ne chombe bono nditayi okonyonde munyamanero montagwa ko munyamonyo seli uranywa maji nero urangusa maji ayina aramurikira se bije intangani kunendo chikoliri gochimena na raliaro ekero 4.5 million abakenya bandade ko twaro mujanda bwenjara hamo numurakera igomone mirobinta keriko be kweriko konywa kangusuka gosinare karangulire gaseti ni mureketena ngaki abali mchiri bu 19 banyarire ba wako transfer ne kyombe kirigene de kori kabandu ya teacher service and commission tuchigurira se beji ya kane eke sako ya mwalimu nigobono ya nyarire ke koronchi gosege koigora emeroberi ya yemia someone beka yamrori gitina mwalimu sako launches new products nduchigurira se beji ya gati baigo kaseti ni marikirete naki bono habasari bari batamaiti ko sara abana bamura naki bairere abana bagotware mechando gusukotwara ji complication gusukotwara umujanda kero basarirwe ekero rekena na bono abasari aba chikwaki gose batamaiti obosari bwabo bairere na go affect abana gotwara marwaire na gotwara bokomwe kero banyarire bago sarwa yunaro harase beji entangani konendo chikwigora gochime torore ase hobogari biamano kigima se otumanya alia irubolito ase gazeti ya the Daily Nation kolende karongwira the Standard yes karongwira nagocha ase page ya the Daily Nation ngana eire obolito page ya kabere neri ya irubolito ase page ntangani igorongana ke abaiboli nensemo ya borokia ababwatani b'egisemi bakarego clash igoro ya naki abana ba junior secondary school bagwanira tago dress ekarba gucha goswa asechi school echo inyora ekyombe keli kia baibuli National Parents Association wetro munyakirego bo David Abuhasa Silas
nigo agoteba abana borende guchaka kurigerirwa chinform chinyia ose chinform chingao iyo nige guchaka bo musigo gochiasa baibuli naende chinga kitoro chi uchumi egendrete kuruta chintacho asense ya Kenya kolengane kiombe kyo kia baibuli kia National Parents Association nigo baganitie abana bali bagosoa junior secondary school bagendere kubeka chianga chiri bakabekire chinga kibalenga sibirasi bibinde iyo ni chiko baraisi ase abaiboli mono chinga kiechi chikongete kolende kolengana nababwatani bechisemi the major stakeholders niko bagotebanga nerbija wetra omonat secretary general Collins Oyu ere nigo agwanchirana nababwatani bandi bechisemi nga nerbija abana banonye bagochikobera the same compound ase junior secondary school ase chiskuru chiboroso mbuya banyara ko bagotwara distinctive feature yo kubeka uniform ngake nalina barabu bararenga barure kurwasa ase kerengo kete bachire kerengo kindi ingane yo negenda tekolete birengerero biburukaine gati ya the major stakeholders amangana yichisemi na bayige kyombekeri kiaba iboli ase ense ya Kenya peji ya gatatu nemolkerete bado ekizungu mkuti gose agutaigwana na kogendete kwena kiwa asensemo ya Royal House gose gati ya Prince Harry na Prince Williams ase palace ya Buckingham kolengana ni nkwana ya Prince Harry nigagote baiga kagetenga palace ya Buckingham nigo yari guchakoba ase komenya milele kulinde nigakoroka bunenge story nga once upon a time this was going to be my home forever but instead yanyari rekoba a brief stop asatali komenya burungi kolengana Prince Harry olikire na kwerera igoriye experience ya ye asense yo ya ase palace ya Buckingham naboigo okwane irenga naki obugima bwarenge kurwa buli tangani weikabone kero bakare kwenekia ogutaigwana na gati yaye ere na mumurumu abo Prince William aigo bano mwanchu muligeria ayo nare ase page ya gatatu gazeti ya The Daily Nation naboigo ne page ya kane nige gukwanira sharp differences power struggle test Kenya Kwanza unity okoranga sharp differences ngenda tokwana kiwa no kurusana na igoro yechinguro chialetre ogotemwa konene ase obomo bwa Kenya Kwanza litukuri igoro buno yimtubreto ni ateba umuraibwense mukonyo yerigathi gashagwa mbakirane tasensemo ya Embakasi ya chinga kichi pass out kulende yaralekana tenga esegigati ya esegigati ya Gashagwa na Governor Johnson Sakaja muri kubega seti na muri kereta so bwengetu kulende nonye Gashagwa oli gukwana directly tali kumukwano mu governor we county ya Nairobi kulende na rutete amangana mangi kigima asenkwana yaye yali kurago botereneri bwe county ya Nairobi na bokonya gazeti yorenga mangana kia yali gukwana nonye tali kumukwana Sakaja directly kulenda koranga nere alingete ukwanira lituko liigoro ayuna arale asepeji ya kane ne peji ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation tutarenda sensemo yo mutimo gotana njenchu tiari ara ase gazeti ya The Standard peji ya gatatu ne ligoro alialenga sensemo ya Nation igoro ya Royal Family na kilibere ndete kwenda kiwabugati ya William na Prince Harry nigara ese peji ya gatatu peji ya kane ne liamurikete nanga kibona balimu wetanchiri bukumi na bane banyarite bagwa kwe transfer gojeshi skuru awo kolengana ne kyombegeri ko likaba balimu teacher service commission nigo tayuna niko baikeranetio ko chikoko gose chi transfer ko nganyuko maiga ya balimu abanene abalimu awo saba libaga lyo konganya kurwa se skuru yende uchi asende jisku jitara igorwa niko bana balimu bali baga to transfer ne chi principal chitakere ko report to new stations gose asbaga to transfer goji asenjera ahani ga tana niko batagete kwene kina regional balance ya beira sense ya Kenya nene asijiskuru gose asichisemi boigo asikasidi ni
githina ngakibono abatukikorwa sekombegeri ya DCI Homicide unit kyaja kire bono obo tukigoro yogosire kumanya biashara France Kiambi oyosire de sensemeri ya Nairobi kolengana ne ekiombe gosikolengana no roboti rwabanyanyimbo ni obate abuna musajo yo nyagosira France Kiambi nigo barenge no murugioye ase mukawe mose asensemeyemo bale bachete na baroga ikaransorro bakaboigeka konde karbaira na nyumba dio roje ndia beto rokati ya nyagosira no murugioye bona subutuki bwaja kire kwena kinangikirite amakweli France Kiambi gokorekana uyo munyabiashara omonene ayinara endete ko basika sedi at standard konne tokuranda sensemeri ndi studio tokwirna makwanda ujibosiko sine SMS kwa rekora soma ibirisatu SMS na rekora soma kumba munya chairperson oito na ligite kale ninche ntaro che ujumbe yaye agotabanga ma round watching good morning to you too and abaigedwi no mwengane rekorwa Kajiado agotaba present watching live yono mo chairperson oito Kennedy Mirieri agotaba nagenda tokubwatyo mu rubulyo bunengenje mbuya kabisa hero oigo heneli oigo kabosi 9 moyo abagusi nigo ebagusini obwate enda mwamu enseye timenyeti ni abande gaki twanjane adane sediri onde akitiga twanjane okorani gako kwanderera bote twate anangi akogera abantu bakarugusire magimabo ase orgongo rwagusi hi hello Ndizi TV good morning bwakire byakurwa igabo guseruraganga God is greater all the time let us worship him rero vaccine ya anthrax no ekale raganga primary na boke abu primary bonsi barete tugo yabo oyo na aro Chris no nyoririyo mo MC wegodi yabo gusero Vincent Abuga na dedina abantu bayire na kubate kemoni chisese emboli oire asijinse mejo karo chikubedu vaccine ya anthrax ani gate mbosa na dedina ngogara miale ebese elionse na kubate moni bya bitano ayaganda betwa ereri MC bugusere ebiri na ile moni bya bitano mbya betwe sindani bya mona sana mwanchu muligerere tikaba nutrenda sensemende ya studio kero tokwirana ntachikoendera gukumanya alia airubolito asechika zeti cheli tukolera tobesa kusuka bano nero Ndizi TV obwansu bwomagusi Ndizi TV obwansu bwomagusi Ndizi TV obwansu bwomagusi nigo bono yakone kirundekerene nago kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomogusi omurigeria nigo ganitiko bulebinto byogo tumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono ouru superstores nigo bakohonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebosani abagusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga ouru superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni echumbi chichuyus ebisuguti amabere na machi yukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugo bichi plastic nechitangi chukubikira mache igati ebintu binde pinge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jonesy amabati emesumari
chisimiti chirangi chugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi bingi inyoranga nigo bago kubuguria umusigo wikagwo ekero kwagurire nabuigo nabukubike oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenze kera akiri simi amete no wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi naenana customer manya nori gete odo koririki obiru nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bintu ni 24 hours ibintu byabo bakoririki babinyorire uru superstore ngutariere bintu satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na Bogwa Kisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Omurigeria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chosi elio wikere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi mkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi ilweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miamano mano manji muri Ndizi TV kana kutobwati asemambia bone togwakira mbimane kala jole the Ndizi TV anena asemambia boniga na somurubiri Ensakia kana ndeto kutobwati asenjera ya bene nantoira ne kurwa sensemene Ndizi tumbia mana sabani mande tutomaji SMS na asemambia boniga modena no mulimi yumu bahura yega agotena bwakira bya Ndizi TV mbimano aso kwena kuna konya oratole tip
gose ali arasa magaseti memo Paulo ekaro kwene kuna nkora manyona ali agendete ko base amagaseti Judson mokaya neradena bwakire bya nonde ime yumuruberi nkogo kiuna abana bane akargo turuka abana ba embe mano Judson odena abana bane mbia mugoja semambia kira asimambi ni gongo kekero mbaroche asetibito ya Ndizi mbia mano Judson karo dena intuna abana bao tekero ntago teigo ndio yawe kanerio mulikito lakini ono mangao Odin Judson mandugu Odin Judson mandugu no mangao ndoche mbia mano kenda utubwate sema mbia mano kenda utuma uchumbe yao jase studio nyora na boto nyora sasa media mitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital pa sasa ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News oyo chinga kito tweet @Ndizi TV News edu ni majabe adana kurwa jebungombe ligoma Kisii Nyamira County wakiribia abankai babwatete gose basoire ime onsarigo begi Super Susan Mirambo Fred Nyandika Mosioma Joshua Songo Simina Tutuna Engo ya ngombe engineer Kala badana wakiribia good morning urujinsa majiri chanya ntago niko ndani kama kawaida genda utobwadia enda utomachuchumbe cheno ase emambi ya aboniga karondo jina nigo mwende dujituma na oteana no mole amo 90 Bia mono sana Judy Monyangi goteba good morning Ensakia tuned in from Bumachoge Church Sengerali Anchogu watching you live with my beloved husband Isaac and my 2 sons Emmanuel and Samuel, without forgetting my mother-in-law Stella Zakayo. Pass my greetings to Isabella Moragwa, Isabella Obiero, Caro Moragwa, Brian Ondieki, Victor Ombogo, Sister Irene Mora Osando, na watakia siku njema, tuko pamoja hadi mwisho. Biamano bono kirage Judy Monyangi. Indoche yule moja Morin Bitutu watatebianga good morning ojunkuro chinsemo chia diaspora. Toto Pendo agotabaniko almost kufika job, listening on my way to job. Biamano sana babo yagotobwate gwitira sentra ya online. Yule moja agotobwate kuro chinsemo chia United Emirates UAE. Asante sana ase okugendera gutubwatia kigima biamano abungati abali batumire kijumbe na gatutebyanga no tuli metwensi asomoro bilyo bono mambia karobono togera mikasa bagazeti tukara ni ngombade gazeti ya The Standard na inchi ni ngombade gazeti ya The Daily Nation karongo kwera mikasa gazeti ya The Standard bechi ya gatano ni limrekete na omosaja oyomo ni gobona bekirwe biara magayo kagera buna ni gabegito morero enyumba y'umongina oyomo kolengana na omosajo yubwate myaka 40 ni gobono egotebekana ni gare mochokoro bomongino yo nyagosira egotekara ni gobo omanete ekaira buna ebinte bigakorekana sensemeli ya estimba village ku ensemo ya Kakamega asibana banyanyimbo bagenda ko tukiko yana kinge kere deringaneli go lekana ebeja dana moneli bagedena kyaba Kenya angechi milioni nye jinu utaisano banda de gwakwa no mujanda bwenjaramo numurakera ayani gago chambaga yorobot kubwatu kwalit kurero na Kenya negendete kotwaro bokong bumurakera kerembretaratu asisemo anaji county merongevere naibere ase ense ya Kenya sibono state ya nyarikate abuna umurakero na burachi kogenda ko ene kiwa sense itu ya Kenya nemiro benita keriko be kwerigo kora emechando eye era sinsemo jiri chasem halde eriko ene kuna ba Kenya abangonya abali ndagira gonya abali noena maje ne bintu binde biruita kere abuna mo Kenya okera lituko ebechi ya tano kabere ne ile margede abuna activist nyagosira Edwin Kibruto anene rieta limeka na jiroba ni gobono ya nyarege ko roboto nyarege ko bwato ko wasensema ya postmortem ni ribuna niga kwete ko bwatekana no kuborwa kwembeo ekorekana buna niga omonwoye ne chimioro ni go chia sibetwe go se ni go chia tangetwe go se bichanja mbere bya bege tuororo bikairira agasafuketi go se agasiri obugima bwaye ko bwatekana no roboti rwanyadero ko bwato ko
kurigoro kurwa ase omoteneri bwe serikali chief government pathologist Johnson Odol ni wana de bana oxygen nero ya borete eyirite saoyo gose Edwin Kiprotich gosirio gima bwaye asebo igo obotuki bwagendrete gokorekana nande asebono bagojokoro botuki anene obonge barore nandengi osina bete tortured osina bete sodomized inde akama gosiri obogima bwaye ebejata no niri mregede na kibono abalemi bekawa babwata gosemeri buna merobiri ni chikobe kwen buya asensemo ye kawa anekero umurai bwense anyaraga komo task usiga komo emeremo mokonyo ye digatika sha kwene kibuna ngoli 5 wale emeroberio ya amangana akofia sense ya Kenya boga sebeje yo nemurigede naki omwabisa oyomo aninga kumwe MC oyomo kurwa sense mweri ya Kamega anyarire kago siri ekerego kiaye magigaye kambero gotudero bochori bwa yale nakero egotebekana na bochori umba korakanta so bwene no bwa sioku kumwe MC oyo nigobona achireka ase bono agotebekana na obochori obo mbwale ngasenjira ya bene uzaro monto chireka ekaro jo konya semretenere no MC kulide bone kotiaru na yaya chikure jinja korakanta so bwene no bwa sioku Kasi ngomwe karo monto gwesetiri kwa bwe oselo ni umanyete na ebone pasu ndio kusema alafu naende amangana manyaguonchoka asante sana PhD man Magufuli Nyabaro ensobosobo agoteba noale me yomorobulyo korwa chinsemo cha South Sea Nairobi vale na Finlay Nyabaro Junior Langata agoteba #presenters dressing very nice congrats mbia mono sana airini kwamboka twakorore Josephat Mogaka korwa Kenya naye twakorore omwando eno kwa asante joiners kangina mbia mono gendra ko baime baba asante sana bungati abali bagonya ko mocha chi ujumbe chabo ngora ko chase studio asipeja gatano nalimo egazeti ya The Daily Nation nelimo likirete ngabono wizara ya mangana chindemero nigego chago digitize amangana ya malimo kurwase county ya Mombasa nyoraro gongorwa coast mangana yobolimo gose chindemero anyara ko baga kore tobo konwo bonene asamatuko amagega kolende kolengana mu governor bwe county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir nigata biringa wetera go digitize amalimo sipiara sensema ya Mombasa eyonego cha komanya chi property abamanyi be county yo babwate na gokonya gukura obokongu botaliko era bwa mangana ya malimo ase county ya Mombasa ayo nigara sipeje gatano na alimo peje gatano na kabere bono muri kubiga zeti na muri getengana kyabo bisa abubara abanyanyimbo banyartko bako detained asege kakiri tukelimo weikari tukulia ankyo ekine kyabo kimanye guchago tegererwa banabo gati yabo Sergeant Daniel Wambua Murithi Kobro Eludi Kiprui PSC Stanley Gitonga na PC Nicholas Muritha nigo batugikanete asokubwatira nigwa koiba shilingi milioni 2 armed robbery asensema ya City Forex Bureau ase county ya Nairobi kolengana nomo na chibina gose the senior principal magistrate Bernard Ochoi nigatebetenga ensema yobo Swahili nigebwatali baga lyokora abatanga abaiga mbabwato boene bwabo abaiga banyariko bagutangwa banyariko ba interrogated ekina kyabo gitarache gotegerwa lituko lya ankyo waigo amangana alitwateba chi county chigendrete go struggle with the huge wage bills due to ghost staff. Wala muri kubika zeti na muri getenga na kichi county chinyinge bakabone gachi bwate pending bills chirege sara watikana na mangana ghost workers kuri miaka ya magigo muri kubika zeti na ruete asenchira ubwenge tubaro mine county ya Vihiga nigo ya bwata bakori meremo bali ghost workers 45 na 3 kero motienyi omusaro lego soka guchasa ghost workers abo nigo lenge 2.1 million a total over 5 years bono ba lenge chi ghost worker for over 5 years asa serikali ya etete nigo chibase chiko ba 130 million akero mu governor lengo mwako 2017 wiko mwako 2022 akaro alikuru kwa Wilberforce Otichilo
oyuba igo oromo governor obono ase county yo ya Vihiga nindo chichi county gocha Nyandarua aibo yabwata bakoli mirimo ghost workers 360 ase miaka 5 ko 2017 to 2022 404 million boronge gutrimboka county ndoche bwate ghost worker noyo mobuyeka county ya Narok one ghost worker oyo lekonyo oromo tienyi 130,000 ase miaka 5 7 million 7.8 million igabana muri kubega zeti na muri getenga kichi county chinyinge chigendete go struggle na mangana yechi pending bills kubwatikana na mangana ghost workers nabo kwanyorera wesomera century yobekerano asepeje 5 na kabere abo ya kabisa kinjina kwa nanya kwa understanding a ghost worker mede ghost worker no mudari korekana no mondo tari korekana elieta jeno kiambe no rali se payroll okiambo yitali we exist lakini ghost worker ende kana ku understand lakini dende kiara berige ko kwano kirali tuko ghost worker no ni county ya Kisii ndorojena mbate bango soke bara malithi ghost worker oikabona tara soke ntoro mango ghost worker ntoche tumanya otara wana kuna Ndizi TV antu tware ghost worker rabo ghost worker go to metari go jaga style go jaga lakini payroll nanya ku understand gente kira kine birogo chibusindo tumanya na uisa ghost worker kone kora diane tingenda buti katoenda siga seti ya destana le beji ya kianda mpaka na bonne company ya Safaricom nigo ya bwire kina ekaba Kenya ange batano nomo baswete buna nigo chireni chabo cyanyarete chikaba deactivated na kwegwa banta bangao baswete kina se 2011 na Safaricom ya deactivate the sim card chabo bono nigo babwe twekina ekero mo charge ekero high court charge Joseph Sagon abatebetina go ikamumanyene karamo kugora no Safaricom simo kugole binto terms and conditions njiroro go ikamwara kumanya terms njiro jeji binaturujo tumia raini ye go ikakware ko yeurwa egende ase angao evidence go nigo byaburede ba koro kisabise babo evidence na dende namba ina ba turde ndambe yebobe beje community market na kimura ibenze Dr. William Ruto anyarega tanga kyao jikwena kimuna ngoi serikali ya Kenya kwanza ngwena nere ebintu biri bitakeri cyase abanyanyimbo anene asensema ya teknolojia eli gukora amangana climate and kwenda kiwa sense ya Kenya unigara CBG komia CBG bone market na kimo judge oyo mukuru wa seksemeli ya Mombasa anyarede kago kana anene kero abakagiru ba obosalia banyara batana media etangwe korwa segoso ekoti gotegara kero akerekini kya gotegererwa kolende kolengana na Mombasa senior resident magistrate Lita Aurora niga kanda application ina wadana yaya media netakire koba abuo endene na lira manya ba Kenya ningikegenda teno ingurwa sinsemo chechi kodi ayuni gara sepechi eyo nagotebi ya 10 beje 12 neli margade igoro na ki mangana yo abana kerba go saro nene abana kerba kwaro kiwo abana ba mura na ki majiko kana kerba go aro kiwo asa masingira machabu nero yerena pakar go twara marwire au ase ito ya Kenya boigo ya rokana chikwa chinyinge na chichikare go salia ebinte binge ebinte binge bikare go yani obochabo ebinto biri bikorera buna asabana bakare kwa gosarwa neji machine na cyo chikare go salia usana chikare koirira abana batwara oborweire asino neji kwak cyaro kande buna chikare go osara abana bamurago chikare kwaro kya abana bamura ntwara nona se wiki eri buna antu abwate obokongu abantu bate babange buna chisemo jinde ntwara abana barwali nande bairwa sinsemo jinyekitari paka chisemo chirito karra abana bagukwa mone county wa Sinigishu mwana ulikonyokorera sana na isato obwata magisi ya kigimo lichoswa form 1 igobono ogotatuara bumanyi boisaine aso gukora omurobiri oyu se kwaro kyabana anena bamura yes ya chakira koreka no muchando iyo tebana go ikasa biwa masingira ba masafi kera cleanness kera bera sa masafi nali bono mwana wekera na arokiwe nali akonyora na onyora afya ya irengia
Bia mono sana. Damaris Kibagendi agoteba natuligirite kure jinsema cha Saudi Arabia. Asepeji ya gatano na gatatu gazeti ya The Daily Nation nelibononga enze ya Buganda ya nyariko bake koba declared una oburwire bwa Ebola bwa nyariko bugwika omwelio. Nigagocha magega yoko inyoranga ekaruburwire bwo kuba declared nga bwa eliro yo Minto Brighton no mwanchu murigereria mono burwire bwa Ebola weika amatuke 42 anyariko bakagweta gekore kinde gionsi getara ene kiwa na ende kurwase enseyo igobono kora matuke 42 konya etire asense ya Buganda gekora kinde gionsi na ende getara ene kiwa kyuburire bwa Ebola na lige kwirire kyombe kyo bachenu ensengima WHO kyamanya go declare ense ya very free from a disease igobono Buganda asamatuka bwango iga bikora ebimbira ene kiwenyora chi district kianda nchi anyara ko bachi kwa noburiro bwa Ebola asense ya Buganda ijuna mangana maya asense ya Buganda nechinse kiri kibagikaine gati yabo Kenya na Buganda na Tanzania abo igasepeji ye 10 omo konyi bumara igwense gadi gashagwa otebire nigago cha kurungeya enchera na go deal na cartels na brokers bali bagendrete kunyanyaza abalemi bekemeligie kawa nekemeligie chai otebire na chikorora reforms gusamoncheria maya asingenje faida y'umulimi anyari ko bagakwegokeria amatunda yekemelikiae bayigo yo Minto Brighton ngana nere yigigabo maega yaye umusacha w'imyaka 50 oyo nyarito baga kunyomo mwana w'imyaka kianda niko bone kigambiro kyamanyolire na mamocho na kumusiba maisha the man of akwere yani agoterechera korengana no munachibina Phyllis Shinyada oyole resident magistrate yensemo ya Narok niganyole tomo gakoyo Saigulu ololosere reka na mamochabire litangani ko defile ko mwana oyo na konyomu mwana mokikigima w'imyaka kianda niga monyomete umwaka 2019 akarwe nibo yaye renda kanyomu umwana kurende ekigambiro kya monyolire na mamocho na komo eke susuru kya ikikimwana ndi mojori tangana twate na ukombo kururo mwana w'imyaka kianda ndi mwana moke kumutajira inse zote ni amutajira inse mwana moke as in a defilement defilement na rape no muntu bate miaka 18 guchigor na rape lakini defilement no mwana omoke iba no gokurura gosiko mutajira inse inyoranga konyomunyomire asiga kimyaka 3 abaiboli bono na abaiboli bo mwana mbatakire abana mbatakire abaiboli na barabuna ariko bana mbatakire babwato abaiboli bo mwana oyo osembai abaiboli okorora tinyo someti nyokore bia lakini irete inaiwa esteri koma jugo kwanwa naiwa nandirenda wata na bona baisike sukoja yenda gajimoino gabo tiangora sebeje merongevere neyemo asebono mugabana bwe county ya Kiambu kimani wa matangi anyana dinabe MCA magaya ba MCA bukorekana ko momochi asobokorere bwa mbanya nande bona kabata gete ko kwanda yona kibakoronge ye county ya Kiambu ase county eli ya Turkana nigobono aba MCA banyalde ba ko mwakera omo speaker chikura no nye koti anyana dege ko te abana chikura chia kubuya asenseme yo ya Turkana ko nani go ba mwakerede bakamoli erect kusena bakamachora rikoira ko ba omo speaker bwe county yo ya Turkana njetiga nkode kurwa bikena mangaro na bukwenyora bwesomere asubugari na njetiga nkole ngana yoba chenu asepeji ya mwelkigima na kibono omo abantu nainde bawicha kubetererwa ochaka kubeka chi mask cyabo mono bali bagutara asumbar bw'abantu barabange mono tokubaruka travelers abono kolengana nekyombe kyobo chenu ensengima WHO niko kiarure kule kina gatebya abantu nga babe vigilant ena maene variant ya Omicron kuruma ko 2021 niko yanyari ko ba kekuira nansi tiranyari ko bage kwene kiwa asamatuka magega kulinde bwangu iga
twanyori naende sub variant korwa se ensemeyo gosekurwa Omicron nande there are some sub variants China kiwe asense ya China nense ya United States of America wana nige kiombe kyo gya WHO gya tebiria abantu ensengima babe maiso babe vigilant aso kubeka chi mask mono ekirobale ase abantu abange igo bano bachenu mwigurege kurekyo endra kubeke mask yawe karogosoka tokumanyereria igweto Omicron nekirete kurende ya nyori naende sub variant yaye asense ya China na United States of America. Nino ko teno urere bwa COVID-19 obo endreta kobo mbororo embo tarisi bora ro mbo endreta nindu torerende Riana Nikondani Koruriana no ndeime oyori Jad Makora agotani katubwatete bya kabisa ko ransemeri ya Riana mbia mona asibari mandete tumaje SMS chino asemambi yabonia tuwa ngambia mono te turaenda sense mwende studio karo tukirana ntogenda ndi kumanyanga ngaito korole guchia chingaki nyorage kuragense mone nusu omwakili ito judgment na chikuikase studio togenda ringane ya last week sengencho ntwanyora chi feedback chinyinge abantu batete ku understand bya igoro yengana ya succession emechandeli guchia nyora abantu abange abantu bachaka kurwana abandi baitera manyinga sengencho yugo taigwana bya igoro ya mangana yendemero kisa na maana nyagusira nigasirete taigeti kubanga abantu bae buneta kera abandi bachakire ko kwenda baka chimbebe chiakare abandi bachakire ko gwetania chimbebe abagotebanga enchira yarenga igo yarenge samwe igo wakini guchalo wikase studio senge demand na kiakwera togendere topic you are very sensitive especially ka torochorogongo rwagusi torocha mangana yechindemero aletete obokonke gimego bana tobese gusuka timetsono bwa succession ektoranyiro keke gusi succession ne enchereriyo kwegwa na go inherit na twajire gesonga otigeru totigerwa totebe na omuntu otigerwa rigende nando meto karo otigeru na bonde murungani omuntu ete no ane will ina igode mwakwande goro ye will ne rigirega omoja tana ateri kiribuya ekiana njebe teri kubuya na bo kombre ne no Joshua ebe teri kubuya ko kombre na haya na kirende yabaye ekiana kumyo omuntu abwate chinyomba no ni sana ntwasome gazeti bwangoiga na kuna chirepole kwirani roro kwane ya The Daily Nation ne kuinyolete wiki yentangani elientangani tokaranga bono no chikwenyora kongu mono umuntu uri ogochencha amarieta ari list ye marieta bagwana to yabantu batete gutwara kobera se will wa chenchiri anyano kyambolengo kwa murusirio ekigambero ngechiko go punish ogwa kwe fine na ande na bogosibu egesibu getetane tyo mwakoyo lakini njama ngana ya mangeni ngonya ras chinsemo jiji family jibasu jibasenga bade oje ko rigere wirio mondo abanda batari kwenyara biye mbari ko riga wiri lakini abantu batakire basemuri na kibako rige wiri wakili adaga kendi yonskeri ubwate ana tinkeri ubwate notakere kugetika inoda akiye ko garanga nona batabwati nkurwana bali mono lakini rende sara akiko umete jifambiri nje jitabwati no negesire inga yoja korige wiri renda totena sasa mili ne studio to kwenda tenga to uska goji karuto jidaeka to kwenda tonyo jile chinge karuto kanyete wakiri agwa studio baji kwa na sara igoro ya mangana mange igoro yeri jika ne krawo kwa ne igoro ya okwewa succession gotigerwa aya mbia mono Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Uburimi n'ubunda n'umurubiryo bw'ugwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero. Twagendete kwiburia nga Kinsaga nekemerio na rite kya butambe kurwa saba kuru baitu Kinsaga na no maite ekerutete kitioke buye gose chance buya nigo cyari kuye kwa ninya ngeni elindi elikwamanya go kiri buya tali chance kwizi to koyega twakaranga segasi ari Kinsaga nigo cyakaye kirubaka ko igubwa nsukigima ne omwanchu murigeria ekero ko igwa nga chinyoni ao anane mone chimba chingeni chege sare chinchu chombe cha mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye uburimi bwa mugondo ubutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oboremi nobonda boigo oboremi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongorwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeyana ikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye Kinsaga chibugo na ndichiko cyogera bya nandoli bakuigo bwansuba Kinsaga mbwate imeyo morobolyo yoga oboremi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere cyabutuko no mwiroro ritukoria Jumanne. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chiticho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm
na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mebana ono mwanju muri Ndizi TV akaruto rasensa mirindi studio akaruto kanyete kwa kiri aso ase studio ndaba jukwa na sara iguru mangana mangi iguru yeri chiko na kiro sara dena litukira ni bawo chiko genda kwana iguru ya succession eba kwana mangi korende ntwa kwana ira mangana ya magasite mangi boy ntwara na semo ya ghost workers naro akaruto yabona chi county ni chikari ku west US nyinge gochi ase ghost worker ono maliede ghost worker litwenda ntwabura ndi ghost worker ningo hande ngokoretheri mojo ebujibiri yoke nabagabana ndi barwetor nande ngira koru asenjira ya ben ngira koru sar mangana August worker tali ese county ya Mogosevere ne chi county chonse mirongo angene na isana sense ya Kenya echichiri kira segazeti inchiri chibwada the highest chibesa chatumigire chininge ntwaranga chikaunti sana na isa tutayare chitugutete 4.3 billion tali chitugutete yani chiakanete chighost worker buna tuage tundire ngoma chigotabanga ghost worker by the way kero no muntu konyori mesara more than 2 ose no muntu ghost worker nasinyironga nakenda ya identify lakini as the division of ghost worker is someone who is on company's payroll but does not do any actual work tali ogaraga seria like ngomo begeto mbara bana mne county abantu mbara ba public I mean public lakini muntu na aligetu na aligetu kara aligetu ngori kwa ngena ngake tutagede chikirina seba akali kuno ligetu akali kubune kirina ya saba akindari okora meremeri omuntu yo ne ghost worker korokose omuntu ibona ago abscond duties you know abscond duty na ande muntu na abantu batali ko organizing atali okora gasi how does this happen anyway anazo meze mana Brighton na Sara Ensakia beire yengenjo asomo Gusii wono igoro ya ghost workers. It sounds so painful when people struggle for a ben while others get as boon feed. Ona ro Chris korujin sema chiricha araganga I think so korujin sema chiricha araganga korujin sema jabo gusero agote adende na yaya eko moichano manekare ghost worker ere konyore bese kara bandu ba struggle kokorendera kindende na ndia makomenta Sara na elili a ghost worker is a little person who has died or otherwise left the company but their personal data remains in the books. Oh yeah, by the way monongo nyororo abantu bakwite kare badu bagendera tako koraki konyoro mushahara gusaga quit ngokoli mushahara agene dengi bwada kizungu mukuti tiga clear achara te comment yayo the same who is a ghost worker and na kibono montako nyoranga obeire ghost worker doesn't they have mbabwa the procedure akaroba ku employee. How can you employ a ghost worker? Also employee monte gasete kira kortali ko yekora but at the end of the day konyora rumusharo. For instance Sara oralike ntereba egali betebo mondo yone ghost worker nakiare ghost worker wali kiro mondo na ntereba era kanya mpaka ngakioja kwa lete gali ni county
Wae kuliko monta simiri metara batayari. Ngitara bonya reji ga nere nyore korwe county ya Mombasa. Koru ali Mombasa nere nyode. Kegoja onya ntera banero. Abana njige ndege ghost waka yansinyira kya kwani rugoru giserikali gichi county ya jage tene ghost waka njiro mpaka boniga garogoro regularly check payroll records and look for things such as duplicate names malita duplicated abwikaine address panga account binde bingi na biko gerana ghost waka ya akinde ghost maderi da ghost imaderi ngengirwe exist employ ne ya work nande bono mne kanali kuligirika sitia bono mne county ya West Pokot honestly West worker for the last 5 years niko valinge 2300 amanda mdari ghost work bakuira yearly mitinya after 5 years niko vairete 1 billion mbali ghost work ne nje according 2300 according na njemba ghost worker ne lina umuntu medenale ngokolike ghost worker ngotagere ko bwatu abega bakolika baba public ngaki umuntu akolika na account ngi account ikolike mate that is not an individual kolika monte account counts public service board neror ikolika abantu yani kina abantu tamapaketa mapango tangaswa bari qualified bone ghost worker ngayo nani ngakijibes chiko soka gojia so muntu taligetu ngare yento chetoliki we need to look for experts but daina egente kando abanya tena ghost worker njira se account ghost worker jinjiri jeje amalieta abasokire twarore na abana badena mbaro amalieta abasokire badena kirena Jane Kemunto Sara Nyarangi President Makoli abanda ababere ghost worker amalieta aprintwe torole ntwana korrabanta bugo sibali kirubuna Kisia mbate bangaji ghost worker njiroro but up to now record teracha out clear ekorokinga au many ghost workers barengo from the previous regime nande nsara sora soko naja okay ngokora balege ntokorukana regular check payroll umuntu we ghost worker ekerago ja physically orede masakarae mwache kimanya data no alimi origire mu minali entereba ono muntu ore na gere ndenge zinyata ke goro ya ghost worker ase kinde tunya kutuka Joshua ngakiro je ghost worker Joshua gora deving kumete nina ekero to kende to kono kutuka but tayare 4.3 billion enjisireta si county chikorolekana 8 counties gocha gwaka na chibesa bune icho kuira naenda magendero magega mwaka na bill chi atiketu ali wetera asengenje chibasi nyinge chachetase salaries and benefits wana ndoja okora etori expert Sara agera murobero bwitu pensa kino koinda tenia bandra kabate to mana none karo monta sirio bogima korwa se account umusara ndio gotinena indio goje because wadene karo monta bantu bari bakuri musara bakwete ngojuri umusara oy kwendra gose account gose gero umusara karo ngakyo gotinena ngakyo gol because totena montar kurus musara oy kabiri gatatu igo ngokori jibesya in fact karo wakili agocha tindikora motigara isi gotigara teria amana haimake wonya na manyete wonya na mayete na mayete to bade ndo kana employment act to bade ndo igoje yakero monta kuri ndi musara yoden asense moya bali marango to nya kuguna bali teacher service commission babate ghost teachers no na asense moya banya kitali na to bade ghost ndo to arasama kitali chikwa audit nere yakore tu korwa se tinko yoranga county kiye batasaro ngorwa Nyanza tokanyora nga county nero amalieta y'abantu bakwete bado alenga se record abantu bakono kuri mushara kuri umusaro na ginta denje manyina egoro kwa kuri kuri umusaro igo meaning yo mondo naro kugenda withdraw umusaro nainde onye babwate duration osenga ki musharo wonete gutena ngo access musharo yo nande procedure kichikubwatiwa omuntu ochigo ko withdraw musharo nyagusira ebyo by the way wakili tigara chino to guchakira comment ya yara to enlighten kidogo ekero tugenda tukulikia tonyo ale expert njoga expert ngirigina adaina egosto public service board tumenya na ki
umuroberi noruri ekero bakulika asesema abasigari kwenye ghost wako musigari apana egere muntu rabona impersonata ogwekora buna no munyanyimbo agwekora lakini talina ghost work tali ghost work pono chikaunti yanyo ya tora ghost work ejito nya tekira lituka ne ghost work county ne badi ghost work jare musara jakol nabanda bango check warikira lituka na enda okoranga penalty tekayo asa abantu buna abaga ghost work that's why chibese chiachire amangana makongwi ga chibese chinechi nyinge ase emyaka 5 kangachi akoreta mangana chi project chintambe chikole the installed projects the incomplete projects ibaga chale ko swase mebuko yabanta abaga tutara understand bakabona nga who is really a ghost worker. Ghost worker igende kinta ke manyamane kiara njigiansire agre manjumba ndito tore expert tena who is really a ghost worker ngo ghost worker se ke usinga itra mondo dero kore mere ni ghost mate ne ghost ningi ghost ne dari we exist yani agento ke dena mate dena ghost yo gasona na bante ghost yani dari we exist yani gento ke de chirora se chi movie mono chi movie cha Nigeria akoro monta kwete kare the new ghost ya manyagocha so it means exactly onye monto kule e ghost nero egocha yagendereri koli chibase chi monto yokwete ayi na ya birakindo dari expert usina mbaro batakwete bado bali ghost workers monta korogose no kiambe naende bweruka andu bweruka lietalinde oli mesale bira atago lakini njo monto ga kuri musata tari ghost work tari ghost work ara tateje krengerkia Irene kwambo kanali kana good condition timetinkia mini naende manyere ko like yenda goteba kindly ono timenye tinkia mini ti Irene kwamboka naboko like message ya uburonge complete bono tonye kerende onye bugatani kabisa marieta yo naritora manyana nki ominete tuanyora direna ya kira studio bono Igo tukukora tugatorana tubolinga igwa kire na taraika toma corona ki to kora tukwenda sensemeri ya Joshua tora mo kwania kenande tokwirana torena wakini gike to kana ne sim toma igwa kire kitu maboli ya manga tora maboli kalmwanyere te karo saraba jo kwanda mangana succession disco liale ngo tora inda sensemeri studio tomanya na igwa kire toma kwirana sensemeri ende ye studio Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Ine aye no monye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abanta banene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama Tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abanta banene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room 35 ekeroko genda daraja 2 Njeni nganje tekora to musigo koruga igase mama Tefi ase ngenje mesigo yaye grade 1 na ndere miya emesigo ere mesafi kotoma tole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo,
tupate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer titisha tingo toare twabeke wiki ngima akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti isano na ibere isano na ibere enoti isano na isato eyemo isano nemo enoti isano gose enoti isano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asige kakiange. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti isano na ibere inye isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi lo bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubugate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubugate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Twaijanire kuraria ogokwa kwa omong'ina Esther Queen Mogeni nigare omong'ina Stephen Mogeni Nyamari nigare omwana onyagosira Mogaka Mogengo na Marita Musiara Mogaka nigare ng'ina Dr. Jackson Mubisa Mogeni Dr. Peter Mogeni Engineer Enoch Mogeni Yukabet Bwari Bilia Kemto Jessica Mora Godwin na Evelyn nigare ng'ina Moke Simon Lebakuru Kuobuoge Nyabuto Ogoti Nyandege Nyamari Nyakoni Mokogoti Joseph uyo gokora negetaseni kia Ndizi TV nigare ng'ina Biara Evelyn Lilian Fabian Mukua Dennis Hilary na Geoffrey ng'ina Korogotia Veit Musiara Barak Motuli Jarit Mora Alexia Mogiti Emmanuel Makori Dr. Penta Musiara Dr. Albert Motuli Brivan Sam Debra Kerubo Alwin Sombongi Nixon Amenya Lynn Sarange Junior Mogeni Kaden Sam Elad Mogeni Aston Mutuli Louis Mauti Ray Mogeni Kisha Esther Navasti Kemundo no mocho koroli Queen Esther Nyagosira Esther Musobati umwabo Nyang'au Nyagosira Moya Nyagosira Bosiboli Nyagosira Kelima Teresa Tegeme Kemunto Ongeli na Nyagosira Bilia Mukamu murumu abo Nyagosira Akunga Nyagosira Maseme Nyagosira Mironga Nyagosira Nchumba Maranga Ayaye Mageto Nyarango na Abel Nyagosira nigale muiboli umwabo Ogake Nyagosira Makabe Nyanjoka Jerusa Agnes Nyaboke Mora Mer Kwamboka Josephine na Gladys Egenyorokiaye nigokire Bokona Chironge esa location ye Chironge location ya Masaba division ya Kiamukama esa county ya Masaba South imeye county ya Kisii emerobilio negendrete asenka yaye Chironge naboigo asensemo ya Nairobi okwani wakwaye negitalikia 20 cyomutinyu umutangani umwaka wiga gwechirwa 2023 ase enka yaye Bokona Chironge mwenye Mari Village ndobona getaseni kia Ndizi Revision twatomire engora yaito Ndizi TV obwansu bw'omugusi Bano mwanju muri Ndizi TV nande twarore nanto tayetio ganyegeka na bora kumena ngaya banta bagenda lakini gwakiri uto njirale goje njirale goje ikire oisire goika ase studio njirale goje chamunero rometerero ne ritukori adara jambiri ige chamu ya mugwata keigo nande metaba Kenya rero ngonya kugura bali chigari abangake ono rero chamu na yuka yabwata data jambiri igiro gotete tibu ya na bakonya chamu ya kote lakini njirale goje ngochale igende chamu imwe ngena ki ngoikara ase studio pagende na sara yure succession boni gento mwanju muri ya gukora tumari boli yago libyolagani ko boli mu wakiri karoje gukora sara ba kubotera na sara sara nero isiro ko mu wakiri na jebuna nda samangana ali gisemi igo mu wakiri itonjirare goja chochimo ngoikara studio bakwana mange kone doda ko deina kanya gutuma ujumbe yao liboli yauragani oboli anina sense meri ya ngana ya succession
abantu abanga mangana ya mali maretire kizunguzungu aretire mangana mange antu bali ko iwanana abantu bamaiti procedure bamaiti mukaro montare moyo nagwenete kubanga abantu bahaye teko bangariri omonto ati mugete akure agwenete ko maskani ayo moelio kwanyora ngenyange ya sarikire abantu kurwana bale bigambero mubiro broki gwa omenya abandi nali bagwesoki ba onyoro buli magurite somewhere banyene bakana abandi bataba na tigete deni karatu wakana and such like ne kitotete kumanyanga nkikego korwa bnorongo rwa Gusii ekero tukubwate lichiko lie mangana yende mirondirororo the Succession Act elio wakili agocha kwendera gukwana bange baborete amabolio ewikeli aerate abandi bagatebanga wakili ekeragocha na mangana ye divorce naro abeire gakwaneki gwa sorongorwa Gusii abantu bagatebana kitura nyore ekaro tuatiganie no mugaka ntu akorete bintu together na kinenche konyore share yane negetarikiane share yane onye mwabwatanete no mugaka bono mwatiganira abandi mbaro bagotebanga bachandaine niko batagete batara nebintu what is the procedure bakubwatia egerekero muntanyo ole nusu niko bono kanya gutumari boliao igoro ya succession wetrase namba esimiero gabose TV yao kero wakili agocha rero na maboli ali mwabolete nkomwa gakoyiraniria naye gukona kuboli gakoyiraniria singenchene topic ere very sensitive aneno na sorongoro usiumete bakaka goja gokwari kingatarirais ngora irire ngaki timeti ningi goja kiaira sorogongo rwa Gusii mono mogaka tari ko redi banto biginga biabo mono lakini nendo jigorera ina to tumanye na lichike ndiririe no kwegura saro tebere na ekaro musubati betane no mugaka na de ko nere nibo ya tena twara rosino mugaka bono mugaka ndugire gose bagordo bole bakagora chie katote isano kero mutakwera 2.5 ena to tumanye rende tumanye na rende no ene bikombe moko bare bikombe nyomba na biarenge 10 oyo maire aire bitano ndari bitano sinaro ko ire igorake mugakera tene nditigangire 7 ayabono ire 3 igoma na yonsi egekeke kerebosio mwakile o confirm nganchirare ejamne nyinge oroche chinchira buna chire chibwata makong amwari oya karaike nigo tugwaka ngoikara amwari ngoikare tigatumuganya na ndito musabira ike buango igobano mwanchwa omorigereria narayito kuna kwana na Joshua na goteba Joshua tena wakiri kago ya mangana na dura moboya mange egaro rende nera to herera to temetre ntu konya dura bosemia sara buna tore gaiga ntu konya dura bosemia kya na ntu mwanya bantu akina mote mwete ngerina egaro tora aboni ge tori presenter bono mambi tori presenter akina ndi kida kange go jisi gosuka na boko konyo gwache njiri erieta oisoko bo moroire tina tani mundaru are okoroku moroire ose besende lakini sara lakini moroire no moroire na chikoro moroire te ayansa na ansar oisoko linega ali gochie town kwabera abiria lakini sara baralimbo yimena kwabera abiria kerore no mwalimu okoroku mwalimu tebo lakini nande oisoko sira osengse sira ngoroku malem na njiri lakini oiseko nyibere simieyo yo moko ngakere simi agakora naturigiredi yo mo nyemomanyi no mwakichibiche kurwa se town ali bosongo karota keda mangana coverage nere ngo ikara coverage anaji nyangeji oyo mo ngiso tabulia simieyo ngiso oiseko tabulia simieyo bana kwa bero moibi bana kwa kire we kaja ime achikwegera na kwa bero moira lakini kwa bero mokagirwa alleged kwa bero kwa bonya gitari wajenji kwa ira malita nawo nyina banga chibese nawo dedina ekaro kwa ende kanisa kwa bo mokristo kwa como Kristo osomo kwa como Kristo kwa rero nabo jenjia nabana dedina chibese nyagitari garwa jinjiri bani tu aje nyagitari mete ne video wakana ebrese gitari lakini jibes mwa kana kwa nge kalime ne jibes wada lakini afya ena kwa renge school efi god chero kwa bond lakini jibes usero kwa cash bill ose bond ine jibes yuko kwa
Chiri chumo chiri ko monto acha kori kemerimo. Riagi. Mone kubwatia sole. Yes. Agithoda ni kubwatia sole ni gore na ndenga wote ngora toyatona una toyo asigete usena toyo asigete na arororo. No mbaide beboli na toyo ga iga na arororo nandiga sa montona asena karona bengari sase na ndiyo Indikari somewhere. Ndiyo ga Kenya rikari asigete. Nabone ndabi gonjere rigo sar. Lakini ni bono okwebanga nga yokoba. Yes. Otakitobe asigete, otakitobe moibi kwa otakitobe. Bia mana sana manchi murigeria bali bagendete gusanga mo 9 kuru asensemo ye mitandao nendo che narolikire ujumbe twananyirigia senda guti. Uno kwenye dia where ghost work as usually is a collaboration between people in order to make a flood. Yani abantu bakora collaboration. Nara message nera ni yaura kingo kwa ronye some orore ngaki agotebia. Morning Sara na Brighton ni Sylvia Atutu from Enchoro. Sara naona mnapeleka show fit sana, Mungu awabariki. Bia mono ba Sylvia Atutu ko jinsa majiriji Enchoro. Enchoro edinye maidina ne rieye tubwate Enchoro ya gesima, tubwate Enchoro chinchoro ne jinge chikoba tate ati enchoro kurwalalia akirende no ali me yomoroberio kabisa in Sylvia gorwe enchoro adani gatubwatia senchera engie kabisa mbia mona mashapikete kama ndireta kutubwatia lakini nyora na wakiri nchirale goja ni ndoche Chris Orina korachensa mocha Westlands Nairobi agoteba getting you loud and clear. Asante kwa the morning breakfast. Asemuno ulitoko igwana ntoba Gusii tunajivunia Ndizi TV nero mambo yote. Asante kwa jinsi mocha Westlands Nairobi akorwa Chris Orina bakubwatira na Chris Oyunge. Nindo chukura South Mogrango Divina Mora agoteba bana ba minto tuko pamoja. We were waiting for wakili egera tumanyia mange. We want to learn more igoro ya succession. Muna mwana nimbwate ekesi ntagete gochia kumanya. Asante. Jared mtoto wa jirani nalika abolinga in addition with the ghost workers the rate at which Gusii is heading on the news headlines is alarming. Ensakia in cooperation with our guest of today, what is your take? Do you think religion is playing its role in putting the leaders into task? Oyiga Jared mtoto wa jirani otabirenga mwakili karache nerento mubolinga ki Gusii ya tuwabeira sichi headline amangana mange amangana ghost workers ebinte binge naende abagotubolinga ine ensemo ye kanisa nigo ya tigire kole mirimo yaye bwikirano asokobeka barai asibagwenerete koba ayo neriboligia karochinsa chigwika ntochikoria lakini akatokora liregeri sara ke kara mtoto wa jirani atumire umete Gusii gose Kenya era almost 98% aba Kristo abalende abasalinga ibaguru no bolimo Saturday Sunday abantu kwenda bale kanisa Friday abantu kwenda bara mosque Monday abantu kwenda bale ngaki Hinduism Monday ngairende bosario boje bwaro akora nigo tokweba nigo tokora what is right on that very day tukuru kanisa and tuireneta mangananda mangao ino maite bino montoko ni kenyenga ngosibiare jinyongo toteberi tukuri chuma ande sabate kansa osedi tukuri chuma piri otatari ko ni madura kini chuma tatu jake bindi that's why na gotenga nigo tukuru kanisa and tuiranirira chimbwa chiria ando kuru kanisa ochandegetenga nyarebe nantebe timo ya chisingeri 200 amakondikero mwana na kingo kora no amangana corruption you are the leading wono chimbwa eliwa kile kora tebanga obo Kenya boliboli meao mbuyo because ekororo mo Kenya the team Kenya imara mangana ibokorme buna yakangantuli ko yarora ibono niko tukuchitweba ngora goromo chando yo bono korengana nae kertonyi to wakiri ngojali korengana nae ngora goromo chando yo bo it korengana nae tinda bode mwanju muri nena wa korengana ngora kore igenze haraming news headlines sigure haraming ina bono mwana gete mondo kure nini kirendo haraming kirali to tuno nyene mitanda nemetene binge bya korekanete tutamaiti ase binyoro wete kerji to tebana chi wodi
chibor jire Gusii and Nyamira 45 plus 20 jijabere 65 kire ward na bakonyora gento kiria kora kandigoro to siku report to konyora ibaga ngige ko ngakidora goro mujana Gusii korengana na inche Brighton ego chakera asole nche amonae as an individual ororanga because igenteke gocha goito monto korengereri it is you aibueka okorengere wikaranse kwarengerenga muntu yonango serete individually to be responsible nande as collective yani to bwaterane korwa abagambe banyumba 10 jwegento karoge gocha okorekana no ena somo chigete ne eritu atigirenga kiro muntu akora bintu biae we are not our brother's keeper kare mangana ya brothers keeper na lengo ko rumunta ko bifu njeragete wachire wakiro robot okiambe naro jinjirari ko tianira mukae maragoba kara endango mumanye squeeze na mumunta ko igumokumana mukurwa na nyomba mugukura nobody's coming asengenja abantu bono batigire kiro munta ko ribunale so to chama window to jam yeah to tebe na mangana western culture aire binde ko koreka to tebe na no nyena abantu bari baka kwagasomi kuna maukoro no na eba na mbere gosomi kuna maukoro sokoro yao bantu bari gutana sokoro yabo namba maitingi kegendere ngora bo tinta itikor tinta geti indage kiara council Gusii council welders ingo kora korwanko boardori na barabu gesema indebia kora bara kwanende mne tureti bara rangene bate bara gikene nigende kwegure bako gikeli abagaka Gusii council welders Gusii council welder ya bagi keri ngana ibikoro by'ubusalia bigendete gucura se orugongo rwa Gusii akiri rende tuyebire meteriri abana bali bakare ngukina barenge ne chimbo bali kuige kwaso musingi mangana simitare ngo bono igantu arucengano ya mangana technology teenagers ngochi bale konyora makongu mono asa mangana yo bonko singenchi yo gutumika chisimi mono jiwa kabiri na magokoro wakabiri na sokoro okubeka obatebinga na kyubwenerete comment bya kabisa ngwete na wakiri ikira se studio wakiri wana ba agoje studio ngana tora ali nchendo ro tena some SMS yamo igoro ya ghost workers Sarah and Brighton ghost means invisible some people have graduated from good universities but if you ask them to name one lecturer mawana wa people are in the payroll paperwork ando magorika live ndio mawana payrolls are prepared by Kenyans hiyo songe gine kyang Regia Dr. Nyasimi ya kabisa ya Nyasimi na then payroll ni yako prepared by Kenyans Kenyans ya babwate emechan bia kabisa sari wakire kira se student natwago tebi mojo kwana mangana market amba iribaga nje tumerane chikoraga chinsa 10 SMS mangana maya karongo to ganda kwa sangre ko imene excuse ngo tige na Sara na wakiri oitobono bakwana mangana mange kya no muroberi bwanjete nje Brighton Makodi. Mwenje Saron Tita. Tokoirana tunarudi na wakili hapa ndani ya studio. Usibanduke. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Asubugima bw'omuntu namange agwetera